kamusta kayo man na naimbag nga oras yo amin? Shout out kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Well, ti pa kasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kayat ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputay palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang mon. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan at tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalin da. Si kalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat ta day ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdanggayan iti aramid, awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang dito'y balayaw, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingka ginanan, ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mat ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Kastaya. Alang aron. Mangantayon tanay mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango iji lamisaan tayo nakayaban ni ipag iji paraangan. Agsibsibog ngamin itimulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pakiayab mo itong harod mo itong nagiti kakaanakam. Mangantayon kabagis. Wen manong. Parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Hindi ka pa'y bumangaw. Ana, asino di agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kabsat ko. Naggagat day di akabsat mo. Mababayinak pa yan no datuma. Tadandani iso amin nun ti mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, iti ubing kami pa Ay kat, nagnakam siguron iso agimagat. Sa bagay mat ka diya. Isa baybay am laeng, no kayat na tiyag trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay kapailak met, tanarwamak met nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko, no kayat nakatulungan. Alang arot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sana palay, tadda ni Tisyang agluto. Ay, Manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito'y balayaw. Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mo't namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-i-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mo, Tisyang. Bakit? Ayaw ni Tisyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tenak man kita ni ti silad na.
Ti siyang, aldawon. Agreeing ka, antayin ka mga nun. Apay adi ka bumangon. Madi, ti bagbagim? Wan nga rod manong. Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga eh. Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na gitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngaminan latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige. Ta baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman aya, bakit? Nakaturog man na. Ay kastalatan ti aramid na. Maturog ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot day ta. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mat kaya. Ay baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga ay amangan no sintiren na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak lakay. Ti siyang. Tulungam ni manang mong agluto. Wan manong. Anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding. Ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow! Naiimasa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-amin trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo ti ag-eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan no mabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam ti ag-eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kun tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di iti trabaho manong. Basta saan nakatulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Siya, nga laam dagito'y jakus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itad ko kan tap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Ken dagito'y pa ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalos laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko. Maistresak ngamin no makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Ay, imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kaming tagdalos. Aglaba ko nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen,
Iso nagawid ak umayak man dumawat iti kwartayo. Jak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong lando, ta ibuy-buy dan tumanon. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minan. Tadi to'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko iti syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa di numanaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo ano tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para iti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panangrugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kabsat mo jay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taad da insangput na alit John. Ay, alagayam insangput na amasida. Hanggang di na enroll, di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso ang matang itilitsyon. Mali ti kas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lang. Saan ta patakas niya ken kwa na? Open di ti balay. Noanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin ti kas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apedam damagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Nga umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak, namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnudo ak Didak mo dagdagan manong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak lang iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran samat tan jay kabsat mo. Pimanaw mo tan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat na nga aramiden. Linapdak mo at ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw lang tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang bakit. Nay, apay. Pinapadaw dakan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay, pinapanaw dakan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito eh. Ay, awan napuno amin, hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, tilima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid, iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Eh, kaslakastan, ang not totally katulong. Ta, anti dakit nga raw. Ay,
Kababain sama. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpet ti ka nakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang ati aramida Ay, sige nga rod, nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaed pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di ta balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Ti may sa kanagiti ka arubayo dito. Kastaya. Ay kat makamu ka na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi ngamin to'y gayom ko. Kayat ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasingpet ti ka anak ako nagtumay. Wen nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo ditoy. Pay nga yapin manaw ka iti balay ti kapsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matag-solo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkabang ka kadakwada. Gamidan tan trabaho, pimanaw ka lata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan damanong baw. Sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pa ang mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing puta bakit. Eh, kita ang basay ti siya. Di ka basta talak iti di mo ang amaw. Eh, narigat ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang mati adda dito'y. Tadatanga raw ti agkakwarto. Isuasi kalakit di tinangala kadagita alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak, nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bagko. Pumadaw kalangan dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapabasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na iti balayo iti uray 1 week niya manong. Taag biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitaan. Ada ka diti kapsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kapsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangala iti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga kasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da sir. Ngam saan mat gayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo.
Tamanipod dimteng dito'y balayo, mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan, edi awan pa'y ni Tisyang. Oh, iso ni Tisyang, tiag tatakaw, Ay, sir. saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita! Kasta unay, apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti husto, dati amok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan metlang tagpaiso kat napanatnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Diyak ko nagsapul iti pagabangak kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko kat manipod idin sinursurok ti agibingay iti sweldok kat nakitinulong ak iti kabsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasaritan ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo nga alison saan naapudpud no anagan ti may drama itangam sakpay na welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kan makablawang pay da Jaime Rodriguez, Amelia Banglag, ken ni Leonida Carambas dita Alicia Isabela. Kasimanti ko na ni pagayam alison. Dear Manang Biyanang, pakaragsakak no agsusukat dagiti nobyak. Ket no agsikugdan kaslawan anyaman na kanyak. Awan pakibiyangak no adda mapasakitak, tatilaang pakaragsakak ti pampanunutak. Rugyak man ti agsalaysay. Masikog ang genubiam. Pay urnong mo alisaw. Kasano ang maikasal mo nga? Di yung panunutan day ta kasar-kasar ta. Awan ti maangay a kasar tatang. Kahit kapilitan nga awan pa'y maangal akasar Taawan mo pagkasar mo anak kaw. Sana day ta tirasaon. Anya nga lang. Di na kaya dagiti dadakkel ni Aisa ang mga sawa kang kuwana. Anya. No di na kaya di saan laan. May ki di tapno mailisyak iti gastos. Ay, una yun na. Kasano mo nga main, akaya tinda ka, kitkasta ka ba? Awan lang arudan ti trabaho. Agsusukat pa dagiti nubyam. May tiag susukat. Yung tiag rurotap. Nita, agpilosopo ka pa lang ba? Sardi nga mo, tigas nga aramid mo. Tama nga numadaksan kantaw. Awan ti pakadaksak. Da, Danag yun na ya. Amok ter aramidan. kahit kasano nga rin tisikog Genovia. Di suportara. Anyat isuportam nga, kaya awam mo trabaho. Agtrabaho ka. Wain, agtrabaho ak tao. Na, Nagrigat mo ti agaplay ti trabaho. Ta sa anak mo ngamin a profesional. kitoraan niya at trabaho ditan basta nalinis at trabaho. Taplo, ada pangalaam, iti pang suportam ka iti putot mo. At dapat ay imuna putot mo. Agkurukurang ka lang arudin kang kuana. Nagputot ka pala sa balay. Di aganos da. Eh, No nya maitad ko ako anusan da. No awan di pasensya. Kano ngay nga klunin nakilisa? Damag kumot nga da kanon nobya, kat masikog pa yan. Nabayagan nagsina kami tinobya ka. Ha? Kaano pa eh? Nasurok ang makalawasin Hindi ka kumabasta mamatilatan iti manggag mo Tadida mo tilaw-lawatin da. Siya ka ditipat yan. Apay nga nagsina kayo, Alison? Di na kaya't dagiti dadakkel ti babaay. Iso binaybay akmet na Iso dakit ti kamkamada kaon. Oh, no di da kaya't san lang. Ha? Sika nga ti kayak ko, Elisa. Iso nga aklunin na kuman. Chickboy kan samat, Alison? No iday, wang aklunak. Ngam no ita, sanay. Nagbalbaliwa kaon. Sikan ti maudi nga ayatag, Elisa. Ay, sige nga ron. Aklunan kan, Alison.
Ay, thank you. Ay, Ah? rumorta nga ron ta intag date. Ha? Pagditan tangay? Kainta mga ni tituro-turo, Kalpasan na intag pagna di parkay. Na mabanugtahan. Inta ginana. Inta... Agit ida. Paginanaan tangay? Mam to, Hala, agrobak ka. Ingkag di ko sahin. Tapno, nabanglo tanga kuyaw. Kunang ngagpasyarta, ngam sabali mo to imayan ta Alison. Anya ngay, nailaw ang talagat nga roda na din na oras. Ay, ayatan ka ngamin, Elisa. Iso, pasat ti pa nagayat ta adwa day tao, Sapay ko mga rod tadinak tulokwan. Saan to? Apay ko mga ramidag ti kastangay, nagbalbaliw ang ruday. Si Kanti Painal. Kat, anya nga rod ti plano mi ti relasyon tangay. Agkasarta ka din wano saan pay. Sampay mo, ipahapasta pa'y mo takoy kuyaw. Enjoyin tapay ti relasyon ta kasag nobyaw. Sakbay ti kalaysa. Makauray day ta kasar, Elisa. Nakapas nga yakon. Nakatanggadak pa yan. Nga maging gaita, di ka pa ilapim masyar iti balay. Iso nga inyag kun diti balay yu ti anak ta. Tapno makita mo at Alison. Ha? Kita mo ta anak mo na, karuprupam launay. Ubang mo ta. Apay ngay may kamay. No kwarta ti kasapulam. Awang may tagkaw. Awang pa'y trabaho. Kagsalukag ka, tapno da may suportam dito anak mo. Kaya't mo tagdarumak. Ay, kwa, sana. Ay, maawatan na kumamay. Awang pa'y magtrabaho nga raw. Awang mga awak kanya nga trabaho. Awang kano bakantay. Iso nga ano sampay lang Sana balay, tanuad na to ti trabaho kung mang tedak to iti kwarta kang ka. Oray binulan no isaw. Urnusan tangaminan ati amin kadata. Taura siyak tagtrabaho, tawawiram ta anak ta. Sana. Naupayak ka dagi kadadakil mo. Kunang milan asino dagag sasaw. Imparo pa dagag kanya kaon, adidak kayat apara kang ka. Tayo tambayak ka now. Di umadayo ta. Lumasin ta iti pag naadan. Sana. Sorry gapo iti impakita dagi ti dadakil mo kanya. Napukaw mo ti panagayak ko kang ka. Anya. Tayabas to nga ro ti anak ta. Mangtad kay ti kwarta. Awang nga trabaho. Apay di ka makawawa tayo. Kagawa ang tagsapulit ti trabaho Ikang kay ti makabulan na pawayway. No di ka pa lamang iti suportam talagang ang daruma ko nalisaw. Kahit kaano nga ang malanitan ti subil nga paray. Ikasarmon a Genovia. Ay, awang pa'y kwartak paray. Ang urno nga pa'y lang. Kasano ang makaurnong nga paray ka. Awam mo trabaho. Ay, huwag nga raw. Awang mo nga may master ka na trabaho. Ay, ang mga nodam mong paray. No kaya mo paray? Umay kan iji pagtrabawa. Ang sapsapol ni Nana Maria ni Timay sapay a hardinero na. Basit sa mo ti suldang. Sakto lang paray. Maya ti jay ta na singpet ti buskaw. Istiin nga. Iso alibre amin akanan kinda dumapay ang masapsapol mo. Sige mga raw. Tunay. Reng-rengen na dyan na anak nga ikskaw. Agdaw-dawat iti suporta ka. Awang mo maitag ko pa'y Tawang pa'y mo ila trabaho. Si kagayam ti ibagbaga ni Ruel nga isarag na. Anyat nagan mo? Alisaw na na. Okay nga Rod. Panawan kayon tagbiyahe kami pa'y. Itulod mi dagiti order asabsabong. Ruel, sikan ti makamoy ti gayem mo, ha? Isurom dagiti aramidan na ditoy. Okay? Wala na. Sige nga, Rod. Panawan kayo, pay. Naitata si kasunta mula ni Nana Maria pare. Nagatong sa sabaw. Ilakla ko na kita. Iso ti business na. Ado ti pang ibagbagsakan na itimula na asabsabaw. Apay manot tawon nanti amo ta paray. Nasurok sa 16 na. Saan mo amadlaw? Nagsiksin yun. Wala pare. Nasikaso nga iti bagina ni madam.
Ado ti kwarta na pagpapintas na ko naman. Pao, nagpintas pa'y mo ilasog ti pamagina. Bagay na di surpan na, tanagpo daw. Ngam, ayang nga iti asawa na paray. Diyan mo pare. Saan mo amaw awatan ti bagbagana? Ah, Nagduma, ibagana abalo. Nukwa, ibagana asina. Saan mo makainom? Ibagana abakat abalasa. anya? Agin inom di amot, ah? Ay nakaro paray. Mamartal ni Nana Maria. Mawan mo makikita ka asawa na. Balo siguro na. Uno saan? Nagsinatan. Alison, nasaya nagawid ka. Masikugak matan. Ha? Naminsyam laan na ilawan ta masikugkan? Ha? Ni, apay akas na ti sa umngay. Apay adi mo pa dyan asikat ti ama to inawag. Saan ko mamatakas na Sika lang matinaglaw anak. Sika lang matilalagyan na kirelasyonak. Nalagi ka nga rod agsangit ay. Ala ka ay wanam nga rod ta si kugmaw. Ikasar na kun ata masikuga kun. Dumanon kayo kanon ko na ni tatang ko. Awang nga rod kwartak. Agurnungak pa'y Uray tulagan tayo pa lang ti kasarta Uray agkasartan to inton makaurnong kan. Basta matulagan ti kasarta. Sapay jak pa'y nakasagana. Aguray man pa'y. Di na pa'y manlarang-rang-rangay. Tanay, mariribo ka na. Di ka pa'y lumumay ti balay. Ta kita ino kasano ti aramida. Ha? Kay, kasano daytan? Duwan tinapututam, alisaw. Kanya nga ito saram ang mga kasarkin ni Elisa. Kit awan pa kwartam. Jak pa'y may kasar. Imbaga nga gurnungak pa'y. Kanayon nga umay dito'y balay ti amana. Kinuray ni Elisa. Sumanubli dito'y balay. Pagsasaritaan tayo kanon, ti kasaryaw. Oh, daguli mo dagi at tao. Kaslamot tumaray da tao. Gagangay na abarok. Tamasikog ka nga rulan, Janubiyam. Apay kami alang sikog kamalay. Sige, tag subli di trabaho. Jak pa'y lagaway. Tamaistrisa dito'y balay. Alison, Ay na, apaw, kinidayan nak to'y amo niyo. Alison, Natak kinidayan na manay. Apay ngataan. Amom, nagkwapo ka man. Ay, thank you, ma'am. Ay na, nagpintas ka, mate. Nagsiksi ka. Bagbagay mo ta nagkita ang abistida. Nagpudaw ka pa'y, ma'am. Thank you. Umay ka tayong tagmerienda. Ay, jak pa'y mo nalpas ti raramidag. Basta, umay ka. Madamdaman tunday ta. Inta pa'y agmerienda ijay silid ko. Ada ref ko ijay silid ko. Iso nga ada ijay ti meriendaan ta. Umay kan. Namwak amaro ka pa'y. Iso nga amok adakal dinamnamak ka, Alison. Nana, apay, balasang ka pa'y? Balo ako, Alison. Kung nagagbakbak ka balo, ngam, narigat matgayam ti awan kanwana. Anda ka din nobyam? Ha? Ay kwa, awampay? No kasta, arman na ko, taklunan ka adagos. I love you, kunamon Ha? Tasong batak adagos dayta. Alan, arman na ko, Alison. Hasta mo lang tinaramin na kanyang ideparay. Yung yak tinuto pa. Taimbaga nga da asawak. Tamo na ngamin ide, baruak pa'y. Ngam idi imbaga nga da asawak. Sinardingan lang matay. Anya? Sa bagay, ubing pa'y matilangan ni Nana Marian, paray. Kasala kaya mo Pampanunuto nga, men. No ni Nana Marian ti pakirelasyonak. Di sana kung problema iti kwarta, ha? Kita ma. Di kag dardarat sudos paray. Panunutan pa na imbagta, mga nung mailaw ang ka. Sa mo siguro? Awa mo dakis na tawa mo asawa. Ngam kasalon, Genubiam.
Masikog sabayan. Sinak, day jayin paray. Marian, hanay. Aday pudnokon ka. Sapay kumaata, di nakagura. Ha? Anya day tahani. Kwa, ada dua na si kugak. Ingkang kama, da bagida kanya. Da kaya ida. Si katilab kau. Isu na lang ta problema ti suportak kadagiti putok kau. Sana problema dayta. Mabit lang, ah. Oh, atoy. Nay, apay ngay dito akwartahan nay. Itid mo a suporta dagiti putot mo. Basta ikariem asyakla ang ti babae, iti biyag mo, Alison. Si kalati ay ayatan. Isu ajak mabalin ngagbawin iti sa balay, hanay. Nadamag ko nga da ka nung trabaho, isong imayak, Alison. Ay, Ngay, dayta. Apay, dayta lang ngaya. naglastog ka? Itupak-tupak mo mulat tanti kwarta di talamisaan. Wala tano dayta la suporta ti anak ko tikid daw magmay paay ko ah. Alam dayta hanta pumanaw kakiting. Apay ngay may kami Elisa. Anya masapul mau. Apay nga akas jet ibagbagam iti text. Anya asina nga ibagbagam. No niya imbagak ititiks ka. Waka da jeti agpaisaw. Suray. Ngimawang maramida. Na nagbaaw mo tinti pa nagayak ko keng ka. Anya mabaling ko ngay. Masikuga ko na, Alison. At danton anak ta. Kasarlaangan ti kurang ta. Kasanon ti agbalin nga anak ta. No ti may papaniti si Kugmaw. Nakasagana ka mang suporta. At taw'y pauna suporta day ta. Nay. No ganak ka. Mang tidak to'y tigas to sa medyo ospital. Uray di private ng ospital ti paganakam. Mabalain. Ta kabailak abayadan tigas to sa medjay. Anya? Alison, limbastog kan sa hamatan anak ka. Nagsasao ka. Kung namailan asino kan akabaknangan. No suporta lang ti kasapulan na kita babae. Itagaw. Naitala nga ya. Basta di da idildil ti pagida kanya. Ta jak kayat idan. Di ka nagpalastaw anak ka. Lagi pa. Asaan mo akwarta. Ti pagpalpalastog mo. Oh! Anya samit. Agasawa kami kani Marian. No nya kwarta na. Kwarta metang. Andiyan nga gasawa sa asawa mo. Di kayo pinagkasal. So nabali at agkasara kami to tata. Busy ngamin na kanawin ni Marian. Iso adi na pa'y lamasahang o ti may papaniti kasarmay. Ay, ado, timangmangag ko nga ibagbaga dagiti tattao. Kwarta ka no lang, ti kinayat mo kini Marian. Ahaw, sa wanda ti kaya ada sa wing. Apal dala kanya, day ta. Awang ngamin Marian da, tata. Agrobot ka, Alison. Darasam. Apay, papanak ngay hanay. Pumanaw ka pailaang dito'y balay. Darasam, tamang ano masangpat. Ay, sus. Anyangay. Adan, nakabaybayag kan tumat. Asino nga minti dinteng ayahani? Ala, mapan ka nga ro di dyan silid ni Ruel. Ala, amin akawas mo dito'y silid ko. Darasam. Apay ngamin aya. Di ka maawatan. Basta pumanaw kan. Darasam. Pudlugayam, tintanong na kanaya, parang. Pudlo. Nga agdagayam lalaki. Kat pinagnaid mo pa yan, dito'y balay. Kwa, Ador. Agpalawag. Marian! Apay niya kaya sa hunday day. Ayan eh. Nagpilyoan tata. Agpili ka. Bugbugan ka. Uwanlo idarong ka. Ha? Apay asino ka ngamin tata? Siyak tinasawa ni Marian! Anya? Marian! Apay ko naman nubalo kan! Anday ka. Agpili ka, kunak. Idarong kayo, wanlo bugbugan ka. Agpabugbog ka na, Alison. Pinarigat ti maidarom. Narigat ti mabalod. Alala, agpabugbog ka. Langaro da. Tigay. Nagpadano ka kaon, tata. Ay! Ala,
Mangan kan. Kag tumarka iti agas mo baro. Iti yung taga bibikaw. Haw! Makapangan tatang. Ikari katam. Tapno baka tumarka. Nagsakit nga rin na. Sana dako ti makariri na tiso ko. Aral ko. Kay, basol ko nga raw tigas na nagpanagablo ko. Basol mo ba ilan? No abala ba sa magtigas-tigas ka? Si kalangarudan tibas asikaso. Siga pala tagot. Tapos. Sorry tatang. Kundi palastog ka. Ibagbagam abak nang ka. Tabak nang di nakarelasyon mo. Ngamadtama gaya masawa na. Anya nga ita? Tatang. Ano? Agawa ang tagpaimbang. Tagtrabaho ka ba? Tapno at pagsuportam ka lang ito'y dua putot mo. Agsalukag ka. Trabaho ti bilukam. San sugar mami. Nawatam. Tatang. May ikaw. Insang sangit kulatan tikas dyan nagbanagak tabasol kumat. Tapa man na nagimbag nagiti sugat ko, ingka gumaak ti nagsapol iti sabali at trabahok, kat kasi na nakastra ka kiti may sa pabrika, tapno da pang suportar ko kadagiti anak ko. Kat baruak pa'y lang aging gayta, takaslawan matan iti panunot ko ti mga sawawan lumakinobya, tadagiti latan anak ko ti ayan da atensyon ko. Alakastan, to'y pagayam mo, Alison. Alagagayam ditaan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Alison. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello everybody, kumusta kayo manan? Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kanipagayam tayo arisa, saan napudpud no naghantin tayo idrama ita. Ngam sakbay na, hello mampay ka ni Ma'am Florenda Kimpaoy, ni Ma'am Jasmine Rivera, ni Ma'am Susan Ronquillo, ni Kabsat Aris Daguhoy, Dita Angeles Pampanga, kasama tan ka ni Gerald Martin Danao. Kastoy manti ko na ni pagayam tayo arisa. Dear Manang Biyanang, no adda kasaran iti lugar mi siyak ti kaunaan a present, tanaasamak a makisala. Kabailak ti makipinuyat basta sala ti pagsasaritaan, alistuak. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Agsala naman natin. Ay, sa kamad gayam data, Elmar. Katuan na, agsalata. Nagyaman na ka din nga. Kunap no, mauna anak manin amang salagin ka, Risa. Imbag, tas saktiin mo na anang kurtis yakin ka. Pag-iinagawan da ka ngamin dito sa laan, Risa. Wan nga, Rod. Saan ka di ang mabamban no kagsalsala, Risa? Ay, haan mat ah. Di ore agpat-pat nga agsasala tayo. Hana ka mabannog. Sa bagay, nalaing ka ngamin ngagsala ka. Han mat onay, Elmer. Namragsa ko nga minante makisalsala. Ura ibagada nga kuto-kuto akiti salaan ah. At least kat agi ni enjoyak. Huwag siguro, ado te agar-aram kin ka iti salsalaan. Uy, ado ah. Ngamawan pa iti inaklon ko. Awan mat nga mente makurso na daakan niya da. Pasigmat nga artak dagiti agar-aram. Dadya ko man nasiyang pati kayat ko. Diyawan ti bisyo na. Aya. Ada nga ta pakaikarya no agara makin ka, Risa. Hanak man nga luklukon iti kasta taba ka mamati ak Elmar. Uy, Saan ka mga rabrama, Risa? Agpaiso ti bagbaga. Ay, pasensya ka na. Dito yung salaan ti pagdatdatunak ka. Bayan, taumayak to yung balayaw. Taumayak agaran. ay na. Okay lang mat nga ora ito yung ti pagdatunam. Awan mati problema. Sigurado ka, Risa? Uwan, danag mon ayak. Sige kay di. Nag-ano ti mang araram kanya kiti salsalaan.
Iso nga, nairuam ako ni ti kakas. I love you nga rod, Risa. Ay, sigurado ka? Uwin, Risa. Idi pa'y lang agayatakin ka. Nagpintas ka nga, men. Kan amok anasingpot ka. Ni, nagsardang matante music. Ay, intag tugawan. Madamdaman ton nga song batak data niya. Inton sumarunong agsalata. Sige, intang nga rod agtugawan, Risa. Di kan panawan iti nagtugawan. Tapno, sigurado asyak ti makauna ang mangisalagin ka. Dahil dyan ti ararman, kuto-kuto ti salaan. Uray sa dinwa salaan ka always presain. Gagangay na atatang tabalasang nga rod mo. Eh? Kan saan mo lang nga iso ti makisalsala. Wenagam iso ti numero 1 a present iti kaskasaran. Awan pa'y langanan na asalaan da dyan. Gagangay na iti balasang datang. Balasang nga rod. Manual lalaki, hindi nangigigam iti sikit na. Saan na mabilang? Agsardeng tumot lang makisala. Intun adan asawa na tatang. Nagagatupay ni Risa. Nagagat ang makipurpurdiya. Sa bagay magkiday. Ala, makaamu ka. Isok kaya mau. Hanggang, kaya nakangata. Dakay tinamlamak tatang. Aklunan na kon iti mabid na dyan. Nasingpet ni Elma, Risa. Nagagat pa'y abaro. Nagasat kalakit din no iso ti pakiasawaam. Iso nga ron nga aklo na kon, Lili. Kaskan ko na nga men ti type ko. Diyan nasingpat nga lalaki. Swerte ano iso ti makagasat mo, Risa. Kat, aklunom ka din na talaga. Uwan kadno ko na nga ikasar na. Uwan ko na nga dagusan Apay akayat mau jay man nakisala nga anak ko baraw. Wala na. Ayahetik ni Risa. Kin sigo dahil nga amok aman nakisala, nana. Ay na, dayta ti pakaung-ung tan na kanyak nukwa. Ta saan amaan anawa. No imbaga na amapan, mapanlata. Basta damadamag na kasaran. No jak mo palubusan, aglibas. Baybayan nyo lang, nana. Tagagangay ti balasa. Mayat kiti Sabno adda isala da ije salunan. Ta dagiti daduma babalasa. Mabaindang agtugaw ije saluna. Ije kasip nga tante ayanda. Ay na, no ni Risa. Awan baba inday jay anak ko. Isaw ti kaunaan nga agtugaw iti salunan. Awan problema iti daytan na. Paset ti biag ti balasang ti makisala. Kasano nga abalayan, kaya't matanda kita anak tayo tagsimpa. Agkasarda ka naon. Ay, kano kasta ti kayat da, awan problema. At dadamutin iti husto nga idan. Iso nga may kamay tapag sasaritaan tayo ti kasarda Elmer kan ti anak mo, abalayan. Ay, wala. Tulagan tayo nga rudan. Uray simple lang akalaysa. Tinapatag, mabindisyonan ti panagasawa da. Kadamot di maaramat para iti panagkasarda, balayan. Tangay, maminsan la mapasamak iti biyag ti tao, ti kalaysa. Ay kaitid tayo na ti amin nakabalan tayo. Tapno napintas, kay naragsak ti maangay kasarda. Ay, katwan aabalayan. Sige, mangisabat kami iti may isa ababoy. Madakadakay tayo tabalayan. Tato siya, okay lang nga uray awan ti sabat yo amapartay. Ngam no kasta ti kunayaw, pagyamanan may. Papanamgar daw. Inak man agbuya iji salaan, nanang. Ado ka no ti bisita, Kent. Ayan ni madang mo ngay. Apay ngawan man ang dito'y balay. Diyakan mo Imo na siguro iji salaan. Amo yung matanda diya kabsat ko, kasapaan no salaan ti pagsasaritaan. Anyan day jay akabsat mau. Ada nga rod nobyo nan nga kuto-kuto pa ilay ti salsalaan. Nay, ada ka magayam dito balay, Elmer. Kunak no ada ka di kasaran. Masatutak tatang. Nabanuga ka ng gapo di talong. Kunak no kaduam ginubiam ang makisalsala ijay.
No kasta, aday yun ni Risa, tata. Kawan, mayati sa sala na ijay. Diretso ti panagsala na. Awan pa inananan. Kas jay ti asawaan. Ah, Nubya mo ni Risa. Ang adapay la ijay makisalsala. Pag sisinublatan da ngay igaman di siki na. wala. Baybayan nyo. Tay papas na ti makisala. Ta balasang pa tata. Tayong nag-asawa kami. Nagsardeng laki din dahi dyan makisala. Wenagem agnobyo kayaon. Apay di na impakada ti ipapan na ijay. Saan Ta kalugaran tayo mo dyan nagkasal. Saan na masapol nga ipakada na pailaang tatang. Ha! Inton bigatan ti kasal Risa. Wan nga rod, Elmer. Iso nga maturog ta iti agmalmalamtad ta. Tapno maka-charge ta. Ta sigurado nga mapuyat ta. Wala. Mabalin mo nga oray di tanto makipuyat intong bigat Risa. Maturog tantong iti oray alas 10, wano alas 11 iti rabi. Bay antay da agsasala, ta maturog ta. No makaturog ta sigurado ngamin nga naariwawa inton bigat ta adumanan ta agsasala. Ay na, excited akon, Elmer. Oray siya ka, nakaraglag saka nga raw. Nga ba yun, maasawak mo lain ti babae anabayagan akras ko. Ay ayatan ka Risa. Ay ayatan kamat, Elmer. Kita im di asawam Ilmer. Kasaryo ita. Ang isukat ti makakaada makisalsala. Baybayan yung tata. Tamaudin apan nakisalan na ito. Bayan nyo magpapas. Ay, insukatan na pa iti hustaw. Nagpalda iti nakiteng. Uray ko mano si kati kasala na. Sa balimay. Si Kati Rumbeng ang mangisalakin ko na takasaryo nga raw. Kain Rumbeng la kadwain na ka dito'y lamisaan na nagtugawan niya o. Agtugaw ko malang dito'y Ala, baybayan nyo tata. Saan na balay? Tamaudi ito na panakisalan. Risa, maturog tan. Tapno saan tama po yata? Baybay amon na kitag sasala dito sa luna. Jakmat nga ron makaturog no adda na ariwawa, Elmer. Umayak lang agsukat. Tani, naglingling atak. Agsubli akmat lang dita sa lunan. Anya? Apay, di ka pa nabanlog kaya? Haan? Ipapaskon ti makisalatad kataadan asawak. Saan ako nga nawaya? Iso nga palugudan na ka din. Ay, alang nga ron, mapangkan. Ngam di ka unay agbayag Urayak ti pa nagsublim dito silid na Risa. Ay, maturog kalatan, Elmer. Maturugak tulatan no makaturturugak. Ala, anya pala't kukuam dito sa lunan nga manang kat parbagonin. Itay pa asimrek ni manong Elmer dita balay. Apay, di ka pa'y mapan maturog. Jak nga ron makaturog. Ngalaw-ngaw kayo matlang. Iso nga makisala akmat Ay, kasaryo, ngam si kati makakaadang agsalsala. Adan asawa manang. Saan ka nabalasang? Katbibiyang mo kumangamin ay agardo. Las lang arudan nga agsalak. Baybayan na ka di. Nalpasan ti kasaryo kay ni Elmer, anak ko. Agbalbaliw ka mat siguron. Saan kan abalasang? Iso nga agtalinaed ka kumani di balay da Elmer. Ay, kastoy gayam ti biyag ta ada asawa na nanang. Hanan nga kaslay jay sigud nga nawaya. Wen saanan akas idibalasang ka, amakapan ka iti sadino man akayat mo apapanan. Ngam ita, adan asawam, adan mangigawid ken ka. Ay, sabagay, nasingpat matkit din ni Elmer. Patsak nga hanak nga paritan day jay kayat kong aramidan nanang. Aramidem nga, Katno ada kayat ko nga papanan akas jay. ay narisa, agtalnakan kunakmet nay. Di ka laagbain, adan asawam ngam agbulakbul ka pailaang. Sabali idibalasang ka, sabali ita. Makaburi nga ron matagigyan iti nagtibalay. Kaslahanak nga makaangas wadak lang iti balay. Kaya kayat ko tagal aliwaksay nanang. Elmer lakay, ada nga iti agkasar iti bangir nga barangay.
makikuyugak man kada adiyang ko niya. Apay, amom jag kasaraya. Haan ngam nakit-kitak. Inak man agaliwaksay. Mano nga minan nga bulan nga nakakulungak lang ito balay. Ala, basta agawid ka dagos Ingkam lang makipangan. Alan, di kan sumurot manang. Da kami latan ti mapanijay kasaran. Da kami lababalasang ti agkukuyog ang mapanijay. Ha? Anya ka matengardo? Apay nga paritan nak? Tinakto pa'y paritan di asawak. Si kantulakit din. Ala, kababain. Si kalat ada asawa na ang makikuyog. Agtal na ka man matgardo. Nung kayat mo di si kanta agbate. Basta sumurutak. Kakaiso na nga pinalubusan nak ni Elmer. Agin juyak pa nga galiwaksay kabayatan ti kawan pa lang ti anak me. Saan sa amot ang nagawid di asawam idirabi ay Elmar? Nagawid. Parang hindi sumangpot, tata. Anya, nagpatpat nagmanay na nakisalsala. Uwan siguro ta salaan mo dyan na panhanda. Ay, agruam nga day tanga asawam. Ungtam ngamin mo pampanuy-nuyam tumay. Diyak kahit nga gaba kami ta sawak, tata. No kaya't mo di siyak ti mga tipakin ko ana. Uray ungtak. Ay, saan tata? Ang mga nugumura, kanya petaramida na. Adda kan nga asawa na. Ang mapampay mo ilag papaigam iti sikat iti sa bali alalakay. Eh, tunkuan saan la adya sikat na tig-igamandan. Ala, baybayan yung tata. Nagkari mag-ideya, maudi ka nun day jay apan nakisala na. Masikog ka kano ko na ti doktor bakit? Ay, sumatlagay ang maaglaladutak. Awan gaganay kayak. Ay, makapasadot matirumwar. Sa paada kayat kung kanan. Anya day ta? Iba ka tainak mangala. Tanuawan dito lugar tayo. Mapanak ija ilita man lang. Yala anak man nga ro iti bulpen kan papel. Isurat ko dagiti kayat kung kanan. Ta iso tigatangan niya. Sige, mabit lang. Bakit? Nukasta, masikog kan, Risa? Wala nang agduwa nga bulan ng tiin inawak. Isumatla di kan rumrumwar Madmadi mat ngamin ti bagbagik. Iso nga agkulkulungak lang ito yung balay. Ala, anong sampay laang? Kasta talaga ti aginaw. Naimbag to lang malampas am ti nginaw mau. Ta makarwar kan tumanan a makikaruba anak ko. Ay na, nagmayat gayam no aginaw ti kabsat ko. Agtali na gayam iti balayda. Ay, wan, taglaladot ka naw. Awan gaganay gayan na. Iso nga agid idalat kukuan na. San tula gayam aglangan iti salaan ni Manang no agsikog. Hikat mayat Nakarkaron to siguro nga agtal na inton makapagpas ngayan. Ta syempre, addanton anak na apangibukbukan na iti atensyon na. Ay, mayaton tirek na Elmer. Nalampas akon je pa na ginaw ko. Ray mawatak pa yan. Kan saan akon ngaglaladot. Di nasaya mo kasta ba kay? Ay, rumwarak man nga rod niya lakay. Inak man agbuyay dya kasaran itabang nga baryo. Anya, maluman. Ideal daw kumaanapang ka Ay na, napudot iti daw. May mayat numalam. Ay, may liwakon nga agaliwaksay. Isala ka kumare sangam. Masiko kamat. Saan mat nga lapod data, mang kardiyang? Nalay nga klatamat nga agsala nga ure masikuga. Aya. Ala, umay ka nga rodan tayong tagsala, mang kardiyang. Kakaiso na nga nakarwarak manan ije balay. Ang mga numabuyan no ka nga adiyang. Sanan. Angaw ko lang dadjay. Ay, na umay kakigdim. Kabalak ka naman. Umay kay. Ay na. Ay, pasensya kan Elmer. Narabya na nga nag-awid takas ano kat nagbuyak ngamin pa ijay salaan. Nakisala ko naman. Ha? Masikog ka. Ng mapanakapela makisalsala dita. Di mo pampanunutan ti salon at yaw iti sigog mo. Sorry nga rodan Elmer. Di kan rumah dito balay, Risa. Uray addag kasara ka ruma. Di ka rum rumanay.
Tano aramidem ti kasta, dagas ka kanyak. Ha? Di tabagim lang ti pampanunutan mo, Risa. Di mo pampanunutan tagbaling anak ta. Agnagam ka kuman. Manang, pagsaya ata nyo iti sikog buter aramida ni Bayaw. Madanagan laki di dayjay. Saan ngamin ama iparbang ti agpuyat na masikog kang? Itala ngamin nga inong tanak di asawa. Basol mo Apay ngamin na makisala ka bailaang. Masikog kan. Apay, di ka agbyag no di ka makisala? Mabalin mo matlat ti agsala-sala iti balayo no kayat mo Idi pa katkaslak nga bagtitan nga agsalsala nga awan kadwa na. Urawawan mata. Basta likli ka mo, ti mapan makisala. Tani, dakulan ta tiyan mo Babae, timpas ngayon mo bakit? Nagpintas nga ubeng. Awan nga rod. Ay, himbag ta nakapas nga yakmat laangan. Awanan tinadagsan ito itiyan ko. Wala, nagpapiksa ka, Risa. Tanggalom ana imbag ti panagpas ngayon mo. Ayabak nila lang, taisupay lang timang patanggad ken ka. Tapno makatrabaho bakit? Lakay, nakatanggad akon. Napigsa akmanan. Mayat tapno napigsakan ang mga wawil iti anak ta bakit? Bantayang mampay di anak tatada papanak Ilmar. Papunam. Ay, kwa. Inakman makiatindir iti kasar. Anya? Ay, di ka mapa. Bantayan ko iti anak ta. Alamat ton. Ita lang mat. Promise. Saan ko manatangkan ti ulom, Risa? Nanang, ni manang di agsalsala ni. Kita nyo, maya ti tsatsaan na nga uray uba na ti anak na. Ay sus, uray lama ipalapalayo kan ti anak na nga agsalsala. Ay naglukon day ta kabsat mo. Inkay anawaan, di nakmat ngaming dengdenggan. Mal, taibagak nga isardeng da pala ti music. Tapno agsardeng nga agsala di kabsat mo. Bantayang mampay lang da anak talakay. Papa naman ay. Inakman agbuya di kasaran. Kan makisala ang matan ada mangisala kanyak niya. Ay, ala, mapan kan. Bantayam di anak ta. Basta mapan kan, Risa. Nanang, nakita yung dahil markan di anak me. Ne, saan mat anak ka? Apay, napanagdaya. Ang kung amin nasangputan ni Suday di balay, di parbangon. Pati nagi di badbadawan matan. Anya, napanam ngamin aya. Apay aparbangon asimbangpet ka. Kwa, napanakmat lang nakisala. Dayta ti maganap mo. Pinanawan na kalakit din di asawam. Ha? Napunwan siguro di asawam iti kasta nga aramid mo. Kanayon na ka nga ati paan amapan agpuy-puy at makisalsala ngam nagtangken may taulaw. Awan dengdenggam. Anyagay ita, nauma siguro na adya asawam. Nanang, birukan tayo ko dahil markan di anak me. Pangasiyang. Sinapul mi nga rod da asawak kan ti anak me kat nasapulan mi metla ang ida kat inalak ti anak ko. Nakasang tinapasamak, tadinak matan sinublian ta asawak. Pimanaw kat nagtrabaho ita dayo a lugar. Sinurot ko kat nagpakpakawanak kan kuana, kat impakitak ti panagbalbaliw kon. Jak ngamin kaya tamarakrak ti pamilya may, iso ngayon karigatak ngayon urnos ti amin kada kami. Alakastan, ti pagayam mo, Risa. Alagagayam ditan, tinagibusan wano nagpatinggan ti pakasaritan ni pagayam tayo, Risa. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your notes para iti script kaniti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami. God bless kada kayo amin.